grab lost , et pärast sellise kergelt üks raske perioodi meil täna nagu hea meel vestule, et saime siukse uhki ülesse, mis meil nagu hooaja alguses ka on nagu olnud, et täna oli nagu väljakul näha jälle sellist hea tiimis asja, et vestule hea meel ja sel nädalal on uued mängud tulemas, et proovime sellist head energiat hoida.